tur felis tardi, bon tardi i bon bini awe aki na Rooseveltweg, kaminda ku nos ta bai tin e inaugurashon dje sede di MEO, e organisashon enkargá ku organisashon di Karnaval 2015. Na kontinuashon nos ke duna palabra na presidente di MEO, señor Sidney Saturnino. Danki Luis. Si, na demanda? Na primer lugar, danki ku boso a yega serka nos. Nos sede despues di hopi trabou, hopi preshon, nos a realisa riba e kaya di karnaval, nos sede kaminda pueblo di Kòrsou, karnavalistanan uni tur por yega serka nos pa asina aki ban traha riba un karnaval 2015 eksitoso. Nos ta bisa tur hende ke men no solamente karnavalista, si bo ke informashon bo por subri libremente serka nos, pasobra nos stei pa sirbi bo. Nos ta bai tin un par di hende sigur hopi amabel huntu ku nos direktiva ku ta ku tei presente pa asina aki nos traha na un karnaval 2015 eksitoso. For di akinan nos kier desea pueblo di Kòrsou tambe un felis kambio di aña, anto prepará pa dia 3 pa apertura ofishal di Karnaval 2015. Danki. Danki Sidney. Na kontinuashon nos kier a pidi Pastor Curtis Meris si por a bini dilanti pa de forma nos tin e parti di invokashon i tambe e boutismo. Bon bon tardi na tur persona presente, bon tardi na e direktiva tambe di meo. Mi ta kere den tur loke tin kosnan bon bo mester invoká Dios su presensia pa asina e trabounan ku ta bai tuma lugá akinan por ta na bienestar di e kultura di nos komunidat, kual ta un kultura ku ta habri e posibilidat pa nos hendenan kreativo, pa nos por ekspresá e loke ku nos tin komo don ku ta bini di Dios. Ta bes na e momentunan aki mi ta kere mesora ta bon pa nos pasa pa e parti di bendishon i pidi Dios pa semper E ta esun ku ta guia henter e proseso aki. O Dios Todopoderoso, nos a gradisí bo i yama bo danki pa den e tempu aki, un temporada kaminda nos a selebrá nansementu di bo Yu, pero alabes kaminda nos ta yama danki na un aña ku ta yegando su fin i alabes yama danki na un aña ku ta bai drenta. Nos ke gradisí bo, Señor, pa e sede aki, e sentro unda e organisashon meo lo bai traha tur ku tin, Señor, na bienestar di e kultura di nos komunidat. P'esei nos ta pidi bo, Señor, pa bo yena nan ku bendishon, ku sabiduria, pa nan sabi di distinguí bon for di malu i tuma tur desishon ku ta desishonnan bon, pa asina hasi ku semper, Señor, nos karnaval por wòrdu engrandesé ku kosnan positivo. Bendishoná kada un di nan, bendishoná e espasio aki, i laga ku semper den e espasio aki, Señor, ta kosnan positivo, kosnan bon so ta tuma lugá, Pa asina bo nòmber por wòrdu engrandesé pa medio di e don ku aba duna nos pa nos ta nan kreativo. I ku bo bendishon ba riba e lugá aki riba tur e organisashon, na nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Amèn. Bendishon, bon, ainda ta apertura di temporada, pero mi ta bisa bosan tòg tur kos bon. Ku Dios bendishoná bosan i ku e temporada di karnaval ta un temporada kampion. I na benefisio di nos komunidat. Esei pues ta palabranan di Pastor Curtis Meris, ku awor ki ta bai na e parti di bendishon, usando hopi awa riba Sidney pa di e forma ei e yuda Sidney ku e trabou fuerte ku e tin i tambe direktiva di meo. Sidney, algun palabra na final aki di bo? Pastor mes a bisa e lugar aki ta un lugar ku mester keda bendishoná ku ambiente kreativo pa asina ki nos na momento ku kada un ku yega e forma ku nos ta bai atendé karnaval di Kòrsou nos atendé ku e oura ku mi ta mira mi trae kara wak mi hendenan e oura positivo pa karnaval 2015 ta e karnaval ku A prueba nos a keda pone pa nos por hasiel demostrá Kòrsou.